Tere kõigile! Minu nimi on Ave, olen CFC Jaakmaa suusakooli treener ja täna võtame siis kavva kukkumise ja püsti tõusmise õppimise. Kukkumisel on oluline hoida keha raskus kas siis ümmal kummal küljel või siis suunata raskus tagumikule. Püstitõusmisel jällegi esmalt peaks õpilane suutma ennast pöörata selili, seejärel suunata suusad taeva poole ja siis kukutada mõlemad suusad hooga kas vasakule või paremale küljele. Järgnevalt vaatame üle, kuidas kasutada kukkumist ennetava pidurina.